Bienvenue dans cette vidéo concernant l'installation de Dolibar en local. Je vous rappelle que je vous déconseille de travailler avec un Dolibar en local. En effet, nous pourrions avoir besoin de faire des essais et par conséquent d'installer une version locale. Cependant, au vu du prix des noms de domaine et de la possibilité de mettre 20 sites sur un hébergement Infomaniac, comme nous le verrons dans la prochaine vidéo, installer un second Dolibar sur Infomaniac est plus pertinent. Si toutefois nous pensons que notre problème peut venir de l'hébergeur, il est nécessaire d'installer une version locale. Pour cela, nous nous rendons sur le site de Dolibar. Puis sur la zone télécharger. Et nous cliquons sur cliquer ici pour accéder à la zone de téléchargement de SourceForge. Et on accède à l'espace de téléchargement de SourceForge. Ensuite, nous sélectionnons la version correspondante à notre système d'exploitation, dans mon cas Windows, et nous sélectionnons la version désirée, disons la dernière, 14.0.2. Puis nous cliquons sur le fichier .exe. Une fois le téléchargement terminé, nous lançons son installation. Il se peut qu'une première alerte de sécurité Windows Defender apparaisse. Il faut alors cliquer sur Informations complémentaires pour avoir accès au bouton Exécuter quand même. Ensuite, une autre alerte sécurité apparaît, mais nous pouvons lancer l'installation en toute confiance. Une dernière alerte apparaît pour nous dire qu'une installation d'un ERP-CRM n'est pas pertinent en local, comme je vous l'ai déjà signifié. Nous cliquons sur Oui. Puis sur Suivant pour valider le répertoire d'installation que je laisse par défaut. Sur la fenêtre suivante, nous cochons les deux cases pour accéder facilement à Dolibar. Et nous cliquons sur Suivant. Puis sur Installer. Une fois le processus terminé, une nouvelle fenêtre apparaît où nous allons modifier uniquement le mot de passe. Et nous cliquons sur Suivant. Puis nous choisissons le navigateur par défaut. Je vous conseille d'utiliser Firefox ou Chrome comme navigateur, car après plusieurs essais avec Microsoft Edge, une erreur survient irrémédiablement à la prochaine étape. Nous sommes ensuite alertés du redémarrage d'Apache où est installé Dolibar. Windows Defender nous demande d'autoriser l'accès d'Apache au réseau. L'installation via Windows est maintenant finie. Nous cliquons sur Terminer pour ouvrir Dolibar. Un navigateur apparaît nous permettant de continuer l'installation. Nous laissons les paramètres par défaut et nous cliquons sur le bouton Étape suivante. Si toutes les lignes disposent d'un symbole vert sur la gauche, nous pouvons alors cliquer sur Démarrer. Puis sur Étape suivante puisque rien n'est modifiable. Encore une fois, si toutes les lignes disposent d'un bouton vert sur la droite, nous cliquons sur Étape suivante. Une fois que l'écran a changé et que toutes les lignes disposent d'un bouton vert sur la droite, nous cliquons sur Étape suivante. Nous devons maintenant définir un mot de passe pour l'utilisateur admin sur Dolibar. Et nous cliquons sur Étape suivante. L'écran suivant affiche un lien pour accéder à Dolibar sur lequel nous cliquons. Nous sommes redirigés sur la page de connexion de Dolibar où nous laissons admin et nous saisissons le mot de passe que nous venons de définir. Nous sommes arrivés à la fin de cette installation de Dolibar en local. Nous continuons dans la prochaine vidéo avec l'installation sur serveur distant.